Табалара вообще бөдөҥ уп-улахан бары сиэтэн кэлтэр били. Ол оннук кэлбиттэр. Аны туран була биһиэхэ Тырканда диэн туох баар диye учаастак, көмүс хостуур учаастак. Мантан эмиэ ыраах вертолетунан, самолетунан чаас курдук көтөҕөн буолла. Төрөөбүт дойду. Аха, вот Раиса Петровна төрөөбүт дойдута. Ол ол дойдуга Тырканда ол сиригэр Мытаах диэн туохтар учаастак. Ол аата былыргы Мытаах табалаах дьоннор онно олохсуйбут. Онон буллаҕына горнайдар урут Советскай Союз саҕана мантан табала кэлэ сылдьыбыттара ол Жытыркандаттан уонна ол үрдээн диэн үөрбүттэр, астыммыттар. Били таба табаны атастаһыы гына урут вертолетунан таба илдьэ барбыттара. Онно ол истэннэр наһаа диэн үөрбүттэр этэ. Онон булланы онно олорор же Биһиги эдьиийбит Маркова Александра Васильевна ол Тыркандааҕа билигин же бэйэтэ общината баар. Табалаах, аҕыйах да буоллар ол туох көмүсчүттэр ыккардыларынан имбиир табатар ол мутаах диэн сири дьэ хайыыр буоллахытына ону олорбут сирдэрэ, өтөхтөрө баар. Онон колхоз үөскээбит. Колхоз көр ол. Оленевод диэн. Оленевод диэн көр. Олору биирдэ эмэ хаартыскаҕа түһэрэн үлэргэ эбитэ буоллар, эбэтэр устан үлэргэ эбитэ буоллар наһаа үчүгэй Итини булан үлэлэһэр киһи иһин биир кэлэ маны хаанньа кэлэр үлэлэһиэххэ. Бу Раиса Петровнаны эбиир эмэ үчүгэйдик спокойно кэлэн маннык туолунан диэһэ. Били командировка курдук эрдэттэн бириэмэтигэр кыратык кэпсэтэн киһи өйдөөн кэлэр буолла дибат да ким кими аны була тиһити били тарбахпытыгар баттаабыт бары туохтар ити үөрэхтээх дьоннор холкуос председателлэрэ бары этэ хэп хопкуос э холкуос председателлэрэ сопхуос үлэһиттэр халайааччылар этэ бары Ото үксү аны сэрии уонна сэрии участники войны Колхоз туга боллаана үксү Алексей Максимович Алексей Васильевич үлэлээтэҕэ дии. Били көһөн иһэҕин, бу көһөн иһэҕин ол аайы сылын аайы тутуу тутан иһэллэр. Тутан иһэллэр бөһүөлэкпит. Уруккута Гино диэн бөһүөлэк буолла көстөх. Олото мытаах сир буолана олото иһиттэн кэлбит дьоннор олохсуйбуттар. Ол Гино диэн хирбит буоллаҕына уруккута миллионер колхоз эбит олох до того үчүгэйдик олорон онтон өссө үөрэнэ дьэ били самолетна көтөҕүт. Онно буолла били Миллионер холкуос оҕолоро диэн дьэ буолар этибит бу. Сырай хараҕанньаллар Сырай хараҕанньаллар дьэ һэ. Ол миллионер холкуос оҕолоро Сүрдээхтэргит дьэ. Ама маны кэтиэххит суоҕут. Ама маны хайыаххыт суоҕа диэбит курдук буолар этэ. Биону үргэни истээхтиигит мөҥөллөр диэхэнибит. Биһи буоллаҕына эһиэхэ бэйэбит эмиэ Алдан оройуонун туһунан календарь туттарабыт. Алданский район. Уонна буоллаҕына бу кинигэ Память наших предков – главное богатство нашей души. Если эта книга хотя бы частич, чуточку наполнит вашу душу теплом, радостью, приятными воспоминаниями, наша миссия будет выполнена. Хранящий память предков. Бар манна баллар боло. Уонна эмиэ бу биһи мастерицаларбыт, бу тустарынан бу быйыл быйыл быйылгы кинигэ таҕыста бу манна табаһыттар мастерицалар бу маҥнайгы кинигэ Мытаах диэн оҕонуоҕа баар. Григорьев Егор Данилович диэн. Аймахтара Аймахтара. Григорьев Прокопий Данилович Осипов Прокопий. Оҕонньор Даниловтар аймахтара. Уруйааччы. Тардыах бүдээххэ. Раиса Петровна. Улахан аймахтара буолбатаххынан баран отто бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэрэ буолаллар бу. Бытаахтар. Ол Ол иһин аҕам барахсан мин үөрэҕим суох буоламмын тутулатыһа Даниловтар бары үөрэхтэнэннэр суруйааччы буоллулар диэн хайыыр этэ. Биир оскуолаҕа үөрэммитим да үс кылааһы эрэ бүтэрбитим. Кинилэр буоллар дальше үөрэнэннэр. Дьэ үөрэхтээх буоллулар диэн кэпсиир этэ. Ити кини хаартыскалара баар этэ бииргэ түспүт хаартыскалара иһин баһаам. Ону буоллаҕына бу хаска наводнение буолтай? 98 сыллаахха. 98-ка. Тоҕуһан аҕыска. Наводнение буолан бу дьиэбитин бүтүннүү булугар үрдүк сиргэ турар дьиэни бүтүннүү тылын ылан барыта ууга баран туох да суох дьэ. Семен Данилова кытта үөрэннээччи. Кэпсэтиҥ, кэпсэтиҥ элбэҕи билэр. Олус элбэҕи билбэтэрбин даҕаны Истэрбинэн. Улаханнык ыйыталаспат Таҥа эбиппит, улахан элбэхтик ыйытыахха, билиэххэ наада эбит буот. Хаама сөпкөтөҕүн. Бу эһиги көлүөнэни сүтэрэн кэбистэхпитинэ вообще билэр да киһи уох куттала кэлбит. Ол иһин бу сылдьабыт. Туга мени баҕар билээбитий, туга мени баҕар истээбитий. Бытаахха, Маайга, Бэрдьигэстээххэ сыл аайы тахсыахпытын баҕарабыт. Мин аҕам төрөөбүт дойдутугар орто туохтарыгар аймахтара олох-олох кыаллыбаппыт. Дьэ барыта итинник. Аны бу абааһы коронавирус буолан хаалла. Онон дьэ оннук Кин отто Билигин ол аҕам балтын оҕолоро бааллар. Аймахтарбытын билсиэхпитин баҕарабыт даҕаны биири да билиир уже били эдэр ыччат билбэттэр. Инньэ диэн ыйыттаххына, оо, олох билбэппит, олору билэттээбэппит диэн ааттаах ааттыыллар. Раиса Петровна 10 сыл буолбута онно. Уонна билсибэтэх. Хас сыл? Үс сыл. Үс сыл буолбут Оттон үс сыл диэн баһаам. Ону үлэ да үлэ диэн, үлэ да диэн. Оннук. Онно киһи эдэригэр улаханнык туохтааҕа Айба да эбиккин. Аны буолла мин онно олох үөскээбэтэх буоллаам. Ол иһин олох били туора дойдуга киирбит курдукпун. Хата оскуолам коллектива эрэ коллективын кытта билистэҕим дии. Уонна бурдук диибин. Оо, мин олор наһаа дьоллоох баай эбиппин дии. Уугун диэн бөһүөлэкпит тэстибитэ диибин. Онно икки этээстээх оскуолалаах этибит диибин. Ол оскуолам оруобуна бу Мытаахха кэлэн тутуллубут диибин. Ол проегынан. Ол оскуола... Типовой проект. Аха. Ол оскуолаҕа 73 сыллаахха олугунтан кэлэммин ол же оскуолаҕа киирэр курдук. Кимнээх ата учууталлар, директордар анна? Эһэ, ким Филиппов Семен. Федотович. Директорим. Аны буоллаҕына хайын бис хайын били туохха бия хайын киирдэхпит дии. Ону буоллаҕына сайын дии ол директорбын көрсүөбүн туохха били оскуолаҕа киирэммин ону этэр дьэ бу оскуолабыт быйыл хаҥа киирэбит бу оскуолаҕа эҥин диэтэ. Ону мин эмиэ итинник диэтим уонна үөрэбин быһыылаах диэн. Оскуолам курдук анаан туран киирэбин диэт. Антан буоллаҕына бурдук диибин. Хайа хайдаҕа эҥин диир. Дьэ хайдах туохха кэллим дии саныыбын дойдубар эҥин диир. Оо, эһиги дойдугут итии да буолар эбит. Кумааргыт элбэҕин. Саамай ону кэпсиибин дуу. Кумааргыт элбэҕин. Уонна нэдиэлэ аайы субуотунньук да субуотунньук диибин. Аны Оттон хантан кэлбиккиний диэбиин. Ээ мин Алдантан кэлбитим, ээ Алдан Торионуттан кэлбитим, гынан баран тыаҕа олорбутум да маннык биһиэхэ туох суох диибин бэйилэ. Оттон аны дьэ били окко ыҥыраллар. Мин буоллаҕына ол оту били этэргэ дылы Окко хаан да үлэлээбэтэх. Сырыана уоппун. Аллах сырыана уоппун. Ону дьэ били кыраабыл туттаран баран дьэ маннык мунньаҕын дииллэр ээ. Ону көрөммүн оттон мунньабын. Уонна адьахайын сылайдым. Уу, дьэ бу маны хаан бүтэр. Оттон оттукпун кэпсиибин ол. Наһаа да суох хобуотунньук ээ нэдиэлэ аайы хобуотунньук да хобуотунньук диибин. Антан буоллаан этэр өссө туохтан диэ соһуйдуҥ диир. Уонна ынахха ынахха элбэҕи иин диибин. Киһи кыайан аны ити мин онно куттанаммын ырааҕына видеоны диибин бу. Тоҕо куттанаан дии. Ото биһиэхэ итинник олох суох бу диибит. Инник сүөһү, ынах, эһэ. Ол иһин били кэйиэхтэрэ диим бар муостаахтар Айыы онтон буоллаҕына бурдук дьиэтин аны. Наһаа ити биһиэхэ ити биһи дьиэбитин интернаттан биэрдэхтэрэ дии. Ону оҥосто сылдьабыт дьэ. Били заваренкатын, иһинин оҥосто сылдьаҕыт, оҥосто сылдьабын диибит. Аны о дьэ наһаа да ити хата ити мас биэрэннэр хасыбаат туттаммын абыранным диибин. Аны кини күл да күл буолар, туох тутуннуҥ диигин дии. Ото хасыбаат, туой ол Кырдьыбыта дьээбэ диэтэ уонна кинилэргэ оннук диэбэттэрэ буолуо. Биэ хасыбаат да хасыбаат. Ото аһылык буһарына сиэр диибин бу. Аны дьиэҕэ ханна уот суох эһиэхэ эбит диибин эһэ. Аны онно дьэ астанаммын иһин дьэ баранным диибин бу. Онтон көрүстэҕим аайы дириэктэрим куруутун инньэ диир аны. Тугу тутуннуҥ этэй? Ону мин олох саҥарбаппын аны кэнники. Дьэ киирэн үлэлээн барбытым коллективка. Учууталлар кимнээх атай онно? Онно буоллаан мин билэр учууталларбынан били кырдьан дьэ бары аймахтарбыт диэбиттэр Максимова Елизавета Степановна хака тылын учуутала этэ. Данилова Елизавета Степановна математик. Уонна коллегаларым ким Ирина Дмитриевна фамилията ким Степанова. Степанова Ирина Дмитриевна, Павлова Татьяна Степановна. Степановна, да, эти самые коллегаларым начальный класска, кинилэр онно үлэлииллэр этэ. Уонна Владимир Владимир Прокопьевич. Прокопьевич баар этэ. Парфенов. Аһаҥа кэлбит тыллаах этэ. Географ. Аха, уонна буоллаҕына нуучча тылын учуутала Анастасия Афанасьевна. Афанасьевна. Парфенова. Парфенова, во. Эмиэ дьэ аймахпыт, аймахпыт, аймахпыт диэбиттэрэ. Дьэ оннук. Уонна буоллаҕына бэйэким этэ. Кэргэнэ. Анатолий. Анатолий Петрович Соловьев. Во, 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 Соловьев. Вот дьэ О, оннук. Соловьев эдэрдэрэ да бэрт буолуо. Аха, эдэрдэр. Онно буоллаҕына Оттон мин эмиэ эдэрбин быһылаах. Саҕана ону буоллаҕына маннык туох биирдэ көрүдьүөс туох буолла. Дьэ үөрэтэн бардыбыт биһи кыра кылаастарынан мин оҕолорбун дьэ бэсиһэн үөрэтэ сылдьабын. Уонна физкультура уруога буолбутугар дьэ таһырдьа таһаардым бу. Таһырдьа дьэ бил күһүн бу. Аны таһырдьа таһаараммын дьэ уруокпун ыыта сылдьабын. Ону буолан Семен Федотович ыраахтан көрө сылдьар үөһэ. Мин ону билбэппин. Эһэ дьэ хамаандалыыбын да хамаандалыыбын быһыылаах. Онтон буоллаҕына ол Соловьев диэн киһи кэллэ уонна этэр ити физкультура диэн уруок мин уруогум диир. Диир кини. Ээ да тотоҕо эттэххиний мин ону физкультура уруогун бэйэм ыыта сылдьабын дии диибин. Аны этэр оттон ыытаҕын да ыытаҕын диир. Били кинилэр үлэҕэ бара тураллар быһыылаах күһүн отто. Вот. Дьэ оннук. Зоя Алексеевна дьэ тапсаара. Оҕонньор. Мин туох элбэҕин кэпсиэхпиний аҕам кэпсиириттэн отто кэпсиэхпин иһин биһиги аҕам олох эдэр сааһыгар бэйэтин убайдарын батыһан бу дойдуну булан дьэ эбэҥки дьахтарын ойох ылан бу Оҕо төрөтөн дьэ олордо оҕонньор. Оҕонньор биэһинчэ сыл председателлээтэ колхуостан колхуоска үүрүллэ сылдьан бииртэн биир колхуоска ыытан иһэллэр, ыытан иһэллэр. Онно бастаан оленеводка олорбуппут. Тыркандаҕа мантан мантан 550 километр. Онно олороммут дьонтон туран буоллаҕына аны дьэ били ырааҕыҥ инэ бэрт, аҕыйахтара бэрт быһыылаах. Ону имени Чекалова Кировпит ити. Ол онно дьэ табаннан көһөн күксүрүйэн дьэ тиийээхтээтибит. Хубаччаҕа көспүппүт табаннан. Ол дьэ барыларын дьэ ким кыахтаах, ким кыаҕа суох бары дьэ барахсаттар табаҕа бачча этиилээхтэр, оччо этиилээхтэр дьэ оннук көһөн көһөн ол киирэппитигэр кэлбиппит төһө хоммуппутун олох билбэппин өйдөөбөппүн. Күнүс ылааҥы баҕайы били маннык күүгээх оҥороллор онтон таххаммыт одуулаһа сатыыр этибит даҕаны. Ээ били туохха дии сыарҕаҕа оҥороллор. Онтон туран ити ханна тиийэн истэхпитинэ этэй уруобир төрүүр. Ампаардаахха тиийэн истэхпитинэ онно өссө оҕолонобут Айаннаан иһэн. айаннаан иһэн бырааппыт төрүүр дьэ. Кинилэр оннук хаалан хаалаллар, биһи дальше айаннаан дьэ ол Кировка кэлэбит. Онно аҕам барахсан дьэ эмиэ председателлээн салайан хайаан туох даҕаны үлэлээбитэ. Уонна 61 сыллаахха ити биэһин сэттээҕи көһөбүт. 61 сыллаахха аны ити Угино диэҥҥэ Көһөн кэлэбит. Көһөрдөн кэбиһэллэр. Дьэ онно ол эмиэ сорох табаннан, отто хаас табаннан көспүттэрэ. Тутуу үлэһиттэрэ табаннан көспүттэрэ, тутуу дьиэ-уот тутааччылар. Орохтор буоллар отто элбэх оҕолоохтор, иҥнээхтэр Алдан куоракка киирэн Томмокко Ууннан. ууннан кэлбиттэр кэлбиппит отто. Онно дьэ ити 61-тэн 74-кэ дылы олордубуппут да 74-кэ дылы онно дьэ Сэттиэн дылы. 74-кэ дылы. Уопсайынан. Оҕонньор дьэ онно председателлээн Управтаабытым. Олор онно олор туох даҕаны тутуу бөҕөнү ыытта. Икки этээстээх оскуола, балыыһа, барыта хаҥа. Кулуупка сылдьыбыккыт да? Кулууп. Ити Угино Ити кулууп. кулууп. Маҕаһыын, пекарня, детсад ити барыта Дубук абыссаҕа. квартирка бөҕө. Дьиэбит барыта Дьиэлэрбит дубук квартирнайдар барыта оннук. Дьон биир да киһи дьиэтэ суох хаалбатаҕа бары дьиэлэммиттэрэ. Биир пустой дьиэ баар этэ Ким эһирэ. Оннук дьэ бу олорон аҕам онтон 74 сыллаахха дьэ туох даҕаны туох кэлэн дьэ дьоннор кыр-хар ол дьикки барааччы бу дьикки барааччы дьэ туох да ыһыллан хааллыбыт туох даҕаны эдэр ыччат чэ үксүлэрин Кутана диэн сиргэ эдэр ыччат ол дьикки көспүттэрэ көһөртөөбүттэрэ аны бу Хатыстыырга буоллар основной усадьба сопхуос буолан хаалла Табаһыттар. Табаһыттары эрэ аҕалтаатылар манна Табаһыттара аҕалтаатылар бу мин кэргэним ол саҕана начальник оленеводства дьэ барыларын онно манна биһигитин аҕалтаатылар уоннааҕылары барыларын били олох туох диэбиккэ дылы барыларын таҥнары ынахтыын туохтуун таҥнары Оскуолалыын, ол иккитэ оскуолалыын барытын таҥнары ыыталаатылар ол ыытаннар дьэ бу биһиги билигин оттон инник дии саныыбыт ол ыытаннар Эдэр ыччат тиийэн туох даҕаны өлүү-сүтүү бөҕө буолбута туохха тиийэннэр Кутанаҕа. Кутанаҕа тиийэннэр дьэ онтон олохсуйаннар син Билигин манна өссө олгунуоттан көһөн кэлбит дьоннор дьиэтэ да суох олороллор. Билиҥҥэ дьиэтэ да да дылы. суох олорон аһа. Кырдьан өллүлэр. Дьиэ ылбакка итинник били көһөрөн күһэйэн аҕаллахтара били. Кэлэн баран итинник же олорор дьиэ-уот суох. Итинник же ыал буолан кэргэн далбахаты, например, Пудов киммит баар дии били. Эллэй. Эллэй Константинович, ким это Егор Константинович. Ити уже хэттуонуттан тахабыт хэттуон биэстээх эмиэ оҕотох кэргэн да уруу да уох итинник же быстан ойдон хаалаллар били. Туохтара ыалла. Отто биһиги кимнээхпит көстөкүүнэптэрбит ити Олегтаах аҕыс оҕо айманан ити таҥнары баран биир да ыал суох арай манна биир оҕо уол оҕо биһитини кытта кэлсэн бахатыстыырга этэ оҕолонон улууланан олороохтуур сиэннээх билигин уоннааҕылар бары олох айманан аха. Кэргэнэ да суох, кэргэн да ылбакка, ханна да пенсияҕа да барбакка, дьиэ-уот да туттубаккалар, чэ оннук бары онно-манна үтүөх-батаах сылдьан суох буолаахтаатылар. Көһүү диэн инник Ити көһүү аймалҕана. Ити көһүү аймалҕана диибит биһиги билигин ону. Ону этэбин мин кэнники үлэһит буолан бараммын аҕабыттан ыйытабын. Ото тоҕо көһөн хаалбыккытый, олох көспөппүт диэн тоҕо олорон кэбиспэтэххитий диибин бу. Владимир Иннокентьевич кэллигит тоже? Ону этэр Алло. Туойа, ити көһүүнү үс-түөрт сыллааҕыттан инниттэн ыла хаайбыттара, эһи перспективнэй туоххут да суох, аны транспортнай туоххут буоллар ороскуота эбэт диэбиттэрэ диэн дьэ оннук мин мөккүһэ сатаабытым даҕаны хайаабатахтара ылымматахтара ону отто кэнники Уонна били бэриннэҕим бөдөҥсүтүү диэн программа отто совхоз буолар диэн. Холкуостары холбоон. Оннук укреплениеҕа дьэ түбэһэннэр бары оннук көһөн дьэ. Онтон аҕам дьэ Владимир Иннокентьевич. уурайар. Ол да уурайбытын иһин ол дьоннорун кытта Беркэчи диэн сиргэ баран онно биригэдьиирдиир. Бэйэтин дьоннорун кытта уонна онтон аны дьэ ийэм ыалдьан улаханнык балыыһаҕа киирэр, ол онтон сиэттэрэн дьэ бу дьикки кэлэллэр. Бу дьикки кэлэн манна ыстаада тэрийбиттэригэр онно ыстаада биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Алло, аха. Владимир Иннокентьевич ылыам да. Хас сыл ити үлэлээтэний? Ол үлэлээн баран дьэ кэбис сөп буолуо. Бу туох туохха барыыһыкпын диэхтээн дьэ урайбыта. Онон ол эбэм барахсан Өлөөнө эмээхсин сылдьабыт биһиги этэ онно. Ити киһи үс сыл үөрэммитэ куоракка, онно олорбуппут куоракка, онно ол дьэ Руководящий кадр. Ол туохха мытаахха таххаммыт. Мытаахха таххаммыт онно ити Тахсаллаата? Осипов Прокопай диэн баар истэргит буолуо. Ол аймахпыт биһиэнэ. Улахан кыыспыт киирдэ ити. Владимир Иннокентьевич, те ол үөһэ сылдьар уолбут уу таха сылдьар. Ону ол дьэ ол эдьиийэ Анна Кэлиэр манна Николай Дмитриевичка Оргуйаҕа Дмитриевнаҕа түһэммит ити мытаахтарга таххаммыт дьонно күүлэйдиир этибит эбэбитигэр таххаммыт. Ону маайга күһүн сайын маайга таххаллар сүөһүлэрин кытта онно таххаабыт сайылыктарыгар онно тах Ону өйдүүбүн бэйэбит туох ааттаах дэриэбинэҕэ биир да киһи уох бары Интириэһиргиибит иккиэн киинэҕэ барабыт, оҕобутун илдьэммит, онно киинэҕэ биирдэ киһи уҥуох, ону кэнники өйдүүбүт, онтон кыбыстан олох барбат буоллум. Ону эбэм барахсан этэр, «Хуойа, хайа тоҕо барбаппын диэҕит, ону суох барбаппыт Онтон дьэ маайга таххан хаалабыт. Ол маайга таххан баран күнү быһа дьабарааскалара эккирэтэбит. Оннук баай билигин да биһиэхэ дэлэй. Эбээбит ким этэ? Өлөөнө. Өлөөнө. Биһи кэллибит да биир тугун оҕус туох диэччилэр? Тыһаҕас. Тыһаҕаһы сүүскэ биэрэр. Уонна дьэ биһигини аһатар сиэтэр. Мин руководящий кадрбын, Зоя буоллаҕына главпочтамҥа военизированный сиргэ бэстилиэттээх өйүн Ол оттонно онно үлэлии сылдьыам этэ бу. Онно сүбэ-ама ким да биэрбэт биһиэхэ. Аны буоллаҕына оҕо иккис оҕобутун ыарахан буолан хаалабын. Мин кыбыстабын да турабын да баран хаалабын. Бу дойдум дьикки кэлэн хаалабын. Ону ол Романовна, Нина Романовна диэн начальниктаах этибит, ол ыйытар үһү подругабыттан «А где эта Мартынова?» диэн ыйытар үһү. Она уехала домой, Валда диир Че она с ума сошла, что ли? Она должна декретный иҥин оннук маннык аахсыахтаах, ону хайдах туран баран хаалла диир буо. Оннук киһиэхэ ким да бэйэбит иннибит хоту баран дьэ бу манна кэлэн дьэ олордохпут бу дии.